nôl yma ynghylch y defed, mae Terry Bayliss o Henffordd y Beirniad. Dwi wedi rhoi nhw mewn rhyw fath o drefn i ni nawr yn nosbarth y Llanwennog adran yr Iseldir Pur. Rhodryw, beth wyt ti'n gwneud o'r drefn ar hyn o bryd? Wel, dwi'n cymryd ar ochr draw. Mae'n osod yn gyntaf neu? Siwr, dwi'n ansicr mae'n edrych oedd bod wedi mynd am pwysau a ffram. Maen nhw i weld yr ei cryfa yn yr rhesiad o ran maint a phwysau chi. Odyn, ni'n credu bod ti'n iawn, mae'r canlyniad gyda ni'n gog ffian fan hyn yn y bore. Yndi, fydd oedd yr eit drylwyr yn mynd trwy bob peth, oedd o'n amlwg yn chwilio am y gorchu braster dros y cig neu hefyd, achos oedd o'n reid i law ar y defed cryn dipyn. A mae wedi mynd am yr ei cryfa yn y grŵp, sy'n ni ddeud, o ran pwysau a ffram. Ie, maen nhw'n daclus iawn. Ar enillydd fyna yw o Sir Gar, Eirig Evans o fferm Tegfan. A maen nhw'n edrych, beth sy'n bwysig wrth gwrs yw cael par, o la ti'n dweud, a mae yna bar fyna, a maen nhw'n bar cryf. Ynddi, mae'n hyd a llet, maen nhw'n weld yn eitha gwastad yn dydyn, cyntaf a'r ail. Ac cydffurfiad a hyd yn y corff a llet. Felly, yr enillydd fyna Eirig Evans, Tegfan Sir Gar. Ar ail wedyn yn mynd i Hugh a Lynwen Jenkins, Llys Fain Ceredigion. A'r trydydd wedyn yn mynd i Gareth a Wendy, Parc Ros Ceredigion. Felly'r Cardis a un o Sir Gar wedyn yn ei canol nhw. Ia, yr arddangoswyr o'r ardal draddodiadol Llanwennog, mae bydd debyg sydd wedi mynd â hi heddiw. Yr gwobrau i gyd yn mynd yn ôl i'w cadarnle'r bryd. Ydy. A dyna beth yw Llanwennog, yw croesiad o'r Clyn a'r Shropshire. Croesiad sydd wedi digwydd blynyddoedd maith yn ôl erbyn hyn, nôl yn bell. Ia, na fo, a bryd sydd yn aml bwrpas, croesi dda, maen nhw'n lleithog ac yn epilgar. Maen nhw'n dymer dda ar y defed, maen nhw'n siwtio'r cylch y sioe, maen nhw'n dawel ac yn hawl i handlo. Ac ia, mae'n ddafad, maint canolig sy'n ni ddeud, lleithog, a croesi dda medden nhw efo rhai bridiau cigog megis y Charlie. Wel, dyna ni, ar y nodyn yna, fyna i fynd draw i gael sgwrs gyda'r enillydd. A chwarae teg iddo, nid yma'r tro cyntaf iddo fe ennill y dosbarth yma, achos enillon nhw'n ôl llynedd hefyd. Llongwerchiadau mowr iawn. Wel, llongwerchiadau i chi. Yr ail flwyddyn yn olynol i chi ennill. Ie, fi war sioc. Siwr chi neud e? Y trymer! O, reit, dwi'n gweld. Mae Hugh fyna ar yn cuddio. Dwi'n nhw, jyst treol bwydo nhw'n iawn a lwc fi gilydd lotri. Ond mae lan i'r beirniad, mae beirniad yn gweld y ffurfedd hollol yn eitha bwyd arall, ynddo fe, ond na, fi'n chuffed a bits. A wrth yn gosfraig dda hefyd. Diolch. A nhw'n i gael sgwrs sydyn iawn gyda Hugh fan hyn. Sôn am drymo, faint o'r gloch bor fan nes di orffen trymo? Apps 5. Ond bai pwy oedd hwnna? O, baineb. Dechrau'n hwyr, yma? Wel, dim wedi trymo nhw yn yr wythnos. So, rhaid gwybod blwyddyn nesa. A goffod ag aclwg gyda. Da, a rhaid gael un drink. Helpu dwi'n mo, bethau. Ond mae yna tipyn o waith i baratoi rhain. Os. Mae rhaid paratoi ymlaen llaw, ond sa i wedi wneud e. So, sy'n ni wedi paratoi byddwnos nôl yn lle disadwn a bore yma. A falle beth ti'n gyntaf wedyn. Falle. Llongwerchiadau mowr iawn i chi gyd. Diolch. Diolch.